Viðar, má ekki segja það sem hafa verið svolítið stór? Já, bara mjög sterkur sigur. Þetta var, mjög sterkur, við vorum góðir í dag, mjög, þú veist, vorum þrjáttir, varnarleikurinn var mjög góður og bara gerði það sem vorum að leggja upp með. Þú veist, það kom svona kaflar í leiknum sem að bæði lið var einhvern veginn, þú veist, hálflöt og eitthvað einn. Ég meina, við vorum, þú veist, alltaf þegar þurfti þá komum við með körfur og við vorum bara, ja, drulluflottir og þéttir í dag. Þú ætla að vita að þetta væri stór leikur og spennan virtist ekkert fara með menn allavega í þínu liði? Nei, ég meina, þú veist, ég meina stór leikur, þetta er bara einn af þessum leikjum í deildinni, þetta er 24 leikja deild og þetta er einn leikur því, við vorum búin að vinna einu sinni áður í vetur og Fjölni tvisvar, þannig að og við höfum verið að spila vel upp á síkastíð, þannig að við vonandi bara höldum við áfram að bæti í, við höfum ennþá smá sigrúm fyrir framfæri og eða þú veist ekki smá, bara hellings, þannig að við erum bara að halda áfram að nálgast eins langt og við getum komist. Það tala um janúar mánuð, svolítið mikilvægum fyrir ykkur bæði Breiðablik og Fjölnir útivelli og þeir eru búin að klára það verkefni. Hversu langt eruð þið komnir með ykkar verkefni þetta vetur, þennan veturinn? Já, ég meina, við erum svona bara á leiðinni, við erum búin að tapa einu leik og það er einum og mikið og við erum úr bikar sem við ætlum okkur að komast í Ljótsvöll, þannig að við erum ekki sáttir, en við þurfum að halda áfram að bæta í, við erum tvo stóra leiki og þetta var aðleftir og önnur lið sem að, veist, þau hafa verið að vinna í cross, ég meina FSU sér á Hamar og svo vinnur í FSU, þannig að við getum ekki verið að slaka á, ég meina við þurfum að mæta mótiveraðir og klárir alla þessi leiki og klára okkur.